Capo' bânnya' orèng matè sè padâ ngètèkè. Can ghulâ dâ' emma tè saktèna rè mon can ghulâ. Mara bân ocol ka saktèna mon nyepo' malaèkat kadhung nolong arè can ghulâ. Wuh, jhâ' korang satengnga jhâm matè, satengnga jhâm matè, satengnga jhâm matè. Pengumuman innalillah, innalillah, innalillah. Wuh, ngètèk nè, ngètèk. Haram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Lutfi Baqir, minangka pengasuh Pondok Pesantren Al-Itqan, beserta majelis keluarga pengasuh, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, PJ Kepala Desa, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan di Pondok Pesantren Al-Itqan, sadhâjâ dewan guru dari sadhâjâ unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Al-Itqan, ajunan Bapak Wali Murid, Wali Santri, santri aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Alhamdulillah, sore arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sareng Allah èpakompol di halaman Pondok Pesantren Al-Itqan. È dhâlem alaksana'aghin sèttong agenda rutin taonan, asmana Haflatul Imtihan. Sè ka'dimma, Bapa', Ibu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto èpol-pakompol sareng pangasuh. Semata-mata ma'lè paham jelas kadhi ponapa potra-potrè ajunan bâdâ è pondok pesantren, kadhi ponapa potra-potrèèpon ajunan dibina di lembaga pendidikan yang berada di pondok pesantren, laporannya kemudian dilaporkan kalabân bâdâna lomba-lomba. Karena terus terang, tello' kecerdasan ka'dinto penting dimiliki oleh seseorang. Akalla sè cerdasa. Emosina sè cerdasa. Akhlak berarti. Kemudian spiritualnya, ketakwaannya juga sè tajemma. Bilâ tello' ka'dinto èkaandi' potra-potrè kaulâ ajunan, ca'èpon Doktor Abdullah Syamsul Arifin, Ketua PCNU Jember, maka santrè ka'dinto bilâ dilepas dari pondok pesantren, maka bhâkal dhâddhiyâ santrè yang siap pakai dan siap hidup. Karena nya'-bânnya'an panèka samangkèn para rabu, lembaga pendidikan ka'dinto mendidik peserta didik siap pakai, tapè ta' siap hidup. Bilâ molè ka masyarakat para rabu, èpalakowa panèka memiliki keterampilan. Oke, siap. Bâdâ SMK, SMK. Kejuruan, kejuruan, siap. Mempunyai skill tertentu, siap. Tapè sè malarat mangkèn ka'dinto, è zaman mangkèn, siap hidup. Artèna napa? Mellas, siap. Ta' patè mellas, siap. Ta' mellas, ya cè' siap, Pak. Dimma bâdâ orèng ta' mellas, ta' siap. Jhâ' rèng jhât bur-lebburna. Padâ bân cita-citana dât-ngodâdhân ghâruwa. Kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. Poko'na la pas dâ' sè ta' nyaman sakalè, mon ka dât-ngodâdhân la mènta sè nyaman malolo. Kecil dimanja, rè kan, rèng towana manja, mènta apa bhâi èberri'. Remaja foya-foya, obu kabbhi bâdâ. Èngghi. San dewasa, soghi, si. Matè, langsung maso' sowarghâ. È dimma nemmo? Pola mè' pas bâdâ nemmo proposal pengajuan nga' panèka, ghulâ mènta. Èngghi. Karena terus terang, mon orèng odi'â neng alam dhunnya adâ' sè nyaman. Ta' bisa. Mon sampèyan ngoca' nyaman, ta' bisa. "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Manossa ka'dinto ca'èpon buru nyaman bilâ la nyeddhing ka sowarghâ sokona. Mon ghi' ta' nyeddhing ka sowarghâ, ta' nyaman. Mangkana sè èkoca' orèng paraddhu ka Allah ka'dinto indikatornya ada empat. Nèka orèng paraddhu ka Allah. Malar moghâ santrè ka'dinto dhâddhi orèng-orèng paraddhu ka Allah. Wah, bhârengngaghi. Napa'an orèng sè paraddhu ka Allah? Tong, idza tarokar roha. Tong. Marèna, marèna. Èpa-arapa marèna. Apa? Neng marèna. Apa can pemainna? Penonton jhâ' rono. Sè penting ngegol marèna. Idza tarokar. Èngghi? Èngghi. Idza tarokar roha. Sè nomer dua, wa ahabba sukutal manzilah. Pon. Wa ahabba sukutal manzilah. Sè nomer tello', wa a'ta bil maujud. Tello'. Sè nomer tello', sè nomer empa', wastawat alaihil mahmada wal madhammah. Nah, ditompa'. Malar moghâ pottra ghulâ bân sampèyan dhâddhi nga' nèka. Nomer sèttong, orèng sè terro paraddhu ka Allah ka'dinto idza tarokar roha. Bilâ adina'aghi istirahat, bânnè ta' santai orèng. Dhâddhi mon la melekko' mon tèdungan mon lepas ta' endâ' berjuang sama sakalè. Ghânèka berarti bânnè orèng paraddhu ka Allah. È Pamekasan ka'dinto bâdâ mantan ketua PCNU Pamekasan, seppo ampon. Beliau ka'dinto omor 70 langkong, Ki Hamid Manan. Seppo. Pernah carèta ka abdhina. Pernah sèttong bâkto tapangghi sareng Ki Syarqawi Panembahan, dulur Ki Hasan Abdul Wafi. Kaka'an. Ki Hamid Manan ghi' parappa'na bu'-suibun padâ ceramah, pas mator sapanèka. Korang parèksa cè' lessona, ko'. Ghi' bhuru dâteng onjhângan mangkadhâ polè. Dhâbuna Ki Sarkowi kadhi ponapa? "Din, Dhi', jâ-kajâ. Ango' lesso bânnya' onjhângan, tèmbhâng lesso tadâ' rèng ngonjhâng." Artèna napa? Adâ' remma bhâi, adâ' carètana manossa kènè' ta' lesso, lesso. Sè corona rè-bâri' ngalèsa, mangkèn bâdâ PPKM, mangkèn ghulâ ngarep, ter bâdâ sè maburung, adâ', kal-cengkal la ka rèng Madhurâna. Mènta maburung, dâ' sè maburung saka. Sè ngonjhâng ollè sataon maburung è kebbu. Paya rè can ghulâ. Tè-saktè ongghu la ka rèng Madhurâna panèka. Jhâ' Madhurâ dilawan. Madhurâ ta' nèng dilawan, cengkal. Dilarang kencing di sini, ngersèt. Jhâ' ka rèng Madhurâ. Dilarang kencing di sini, ngersèt. Koca'. Boh, ta' ollè akemmè, arapa? Jârèya ta' ollè enna'. Boh, ta' rèng di sini. Engko' akemmè di sana. Ya, mbak bi polisi bân Satpol PP polana ta' maskeran, Pak, ngoca'. Kok ndak pakai masker? Saporana, Pak, ghulâ kèng ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan. Jhâ' sakèng onèng amaskeran ghulâ, Pak. Arè mon Madhurâ, è bârâmma. Allah, enga' panyekatan, ghulâ ghi' enga' tellasan bâdâ panyekatan. È Suramadu, alhamdulillah, mon panompang nèng sèttong, ollè terros. Ta' rèng adârâ' sè laèn, ghi. Iyâ, bâdâ izin ma' gendheng, ghi, can ghulâ. Dhâddhi èpatoron panompang, di mobil ajhâlân. Congo', iyâ neng stop panompang. Jhâ' bâdâ è budi ajhâlân. Jhâ' mon rèng Madhurâ parcajâ. Tao, lesso. Capo' bânnya' orèng matè sè padâ ngètèkè. Can ghulâ dâ' emma tè saktèna rè mon can ghulâ. Mara bân ocol kasaktèn mon nyepo' malaèkat kadhung nolong arè can ghulâ. Wuh, jhâ' korang satengnga jhâm matè, satengnga jhâm matè, satengnga jhâm matè. Pengumuman innalillahi, innalillahi, innalillahi. Wuh, ngètèk nè, ngètèk. Haram. Ta' andi' èbâr sè ngakan, mon ghi' buru enten ghulâ pon bâdâ èbâr. Pon. Idza tarakar raha, bilâ dina'aghi istirahat. Karna dân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto mon terro istirahat ongghu, ghu-lagghu bilâ matè. Mangkana bâdâ carèta dhimèn para rabu bâdâ orèng ngaterraghi mayyit ka kobhurân. Pas nangès talèbât. Kan biyasa mon ghi' buru kapatèyan. Mon ollè 2 arè adâ' la. Karè mèkkèr buntu'na tako' ta' cokop. Hah? Oh, ta' iyâ. Polè wah binèn sè matè. Bâdâ rèng lalabât bâk mapan alè. Aduh, ya Allah. Pon, lanjut. Yâ, mon ta' aghâjâ' jhâ' ghulâ cè' lessona, nèng. Kan can sè ghi' buru soro ta' ollè istirahat, dhâddhi lesso. Jhâ' dân ghulâ dâri Nongkèsan ghi' buru. Nongkèsan Karangpenang langsung ka kanto. Marèna molèya polè ka Duko. Marè dâri Duko, bâli polè ka Lenteng. Pokokna uleng dâri. Adâ' binè dâlla jablay. Jarang dibellai. Yang pojhur sabbhâr. Pon. Ka'dinto para rabu jarang istirahat. Torè, ghulâ matora ka panjhennengngan. Orèng ka'dinto nalèkana odi' bâdâ nèng è alam dhunnya, po'-nompo' amal sè ka'dimma ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan ghubârâ karè tek-mettek. Karna konsep dasar è dâlem kalakowan ka'dinto, ka'dinto bâdâ hubungan timbal balik. Mon alako bhâghus bhâkal bâdâ'â manfaat, bhâkal abâli ka abâ'na. Mon alako jhubâ' bhâkal bâdâ'â modarat, bhâkal abâli ka abâ'na. Dhâddhi Allah ka'dinto tidak pernah zalim. "Man 'amila shalihan falinafsih, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Ndak ada yang zalim. Dhâddhi ghu'-lagghu' nèng akhèrat panèka ghun narèma reppèlan, yâ mon reppèlla jhubâ', buk-tebbuk jhubâ' kèya. Kèng mon reppèlla bhâghus, karè manikmati ghu'-lagghu'. Ponapa? "A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi basyar." Aku sediakan bagi hamba-hambaku yang baik itu nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Di mana itu? Sorga. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan dhâr ngaollèya ghu'-lagghu'. Amin. Dâmma, Cong. Adâ, lè tao ka morèd-morèd. Nga' rèya la. Ampon. Lah, ka'dinto ghu'-lagghu' è ka'dinto orèng-orèng sè ta' istirahat. Mon sè istirahat malolo, ta' bisa, bhunten. Mangkana bu-ibu, Bu, ghulâ mator ka panjhennengngan, ghi. Sampèyan paèhlas, pasabbhâr, ghi. Karna sampèyan panèka lakona berrâ' bâdâ è alam dhunnya. Sampèyan sè buru bisa sarèn, mon lakèna sarèn, ana'na tèdung. Mon duwâ' nèka ghi' bâdâ sè ta' sarèn, ghi' ta' aman. Ana' ngèddhâ, lakè ghi' to'-bâto'an, ghi' terancam. Ghi' soro aghâbây kopi, ghi' soro aghâbây tè, pas ghi' lockdown. Ya, ollè lockdown positif, Pak. Ya. Èngghi. Dhâddhi pasabbhâr sampèyan, malar moghâ dhâddhi nilai ibadah. Boh, ma' nilai ibadah jhâ' bânnè, jhâ' rèng dhika kawâjibhân. Can sèra, sa-sassa bân ra-kora bân atana' nèka wâjibhânna sampèyan. Jhâ' kawâjibhânna nèka. Congngo'è kèta. Ngghi, ghun mano malolo. Mangkana jhâ' mon bâdâ ulama adhâbu, wâjib aberri' tao ka binèna jhâ' ghânèka bânnè tugas binèna. Bâdâ dhingngè kèta. Kodhu berri' tao. Dhâddhi mangkèn pong-pong nèka ta' berri' tao, ghulâ sè aberri'na tao. Loh, ghulâ sasara kora. Lah, ghânèka ibadana sampèyan. Ah, karena sampèyan ibadah ta' lengkap, malolo bâdâ tamoy tanpa diundang. Bilâ? Bân bulân rowa. Nèka abhâjâng lengkap, sampèyan ta' lengkap. Bhender. Nèka apowasa lengkap, sampèyan ta' lengkap. Gara-gara bâdâ haid. Lah, ghânèka mon ghântèna sasara kora. Dhâddhi mon bâdâ kalambhina lakèna cè' pelkat, dhâddhi la melkat. Dhâddhi sampèyan jhâ' pas pegghel-pegghel, pas ngoca', "Alhamdulillah, ètambâi ibadah." Oke. Huh, makowa. Ah. Karena bhâghus ta' bhâghussa na'-kana' nèka bânnè dâri bapa', Bu', dâri sampèyan. Bhender. Bapa' nèka bibit, bibit jagung bisi dua. Embiyan sabâ. Wah, ghellâ'. Talon embiyan tegghâl. Èngghi. Ètamanè popo', ètamanè bibit sareng panèka, èsèram bi' panèka. Èngghi. Pas tombu. Sella tombu, pas dhâddhi walad, bhâreng tombu rowa. Arowa, ta' walad, ro. Dhâddhi mon can ghulâ, ghuru walad, ghuru mon can ghulâ, mon can ghulâ. Ghuru napa? Belta. Sampèyan ta' tao carana mon belta, Kè Lutfi sè ngartè, tad ustad sè ngartè. Lah nèka para petani ulung. Nah, petani ulung. Sabâ' Kè Lutfi, matoro' ana' ka'dinto, Kèyaè. Iyâ, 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 iyâ. Èpamondhuk ka'dinto. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. La, la sabâ'. Nah, ètamen sareng Kèyaè. Wuh, bânarè èlandhu. Ternyata ma' bâdâ ola'an. San bâdâ ola'an nyarèyaghi pupuk sareng Kèyaè, pestisida. Langsung semprot, Pak. Dârâs, dârâs, dârâs. Napa nèka semprotanè? Darbul walidi liwaladihi kassamadi lizzar'i. Pokolna rèng towa ka ana', pokolna ghuru ka morèd, padâ bân pupuk. Berarti pupuk nèka pokolan. Ah, sanèka malèng. Kèng jhâ' pupuk malolo, lengger. Begitu, ya' barokah na', der. Ya' podhâ, der. Apa mèrèng jhâ' ala pola. Ta' mon pokolna Kèyaè lambâ' tèngghi, Kèyaè. Wah, parèksanè ka Kè Lutfi, sèttong ghuru bhunten kaulâ panèka, Kè Hasan Abdul Wafi. Wuh, oh, pokolan mes-mes. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pokokna mon ta' kompak, bâdâ bâtona dinna'. Der. Makè anu, anu, kèng sè kol-pokol dhâddhi kèyaè, Kè Imam Hasyim. Buru bâgiân anu, korang parèksa Kè Lutfi, Maria. Mon ghulâ marè. Lastarè. Lah, nèka dhâddhi kèyaè. Ghun tasbih nè. Apa polè cangghâna mik? Nandi pesantren rajâ apa nèka? Ghulâ, ghulâ marè. Iyâ, kèng mon lambâ' mon èpokol, adâ' masalah. Wuh, mon satèya kabbhi bâdâ. Sapa mokolè, Na'? Sapa, Na'? Pola kèng ta' tao, iyâ. Sapa sè ta' tao jhâ' ta' noro' aghâbây? Sampèyan mon ta' tarèma, ana'na èpokol è kanto, èpopok ka'dinto, mon ta' tarèma, ajhâri dhibi'. Bhender? Adhu, jhâ' ustad panèka ta' ghilâ. Ta' kèra èpokol mon ta' bhender. Wo, ana'na sampèyan, wuh, sara, lem kena. Aro, siyah, tom menem tom. Asaragam coklat. Ko' mon sè adâ' parcajâ ko'. Wah, sè budi, ro. Adhu, jhâ' la jârèya, wuh, bânnè jârèya la. Potongan laèn, Cong. Ta' bisa jhâ' la. Bân jhâ' ngalèng, bân ko' la molèya, bân ghi' mangkadhâ. Padâ rèng lapanganna bân ko', Cong. Padâ meller. Aro, adhu, bânnè la, tom menem tom. Bânnè la. Bâdâ santrè lakè', santrè binè' maso' ghâlem kellas. Wan-duwâ'ânan, ètegghur bân ustad. He, he. Jhâ' long-polong jârèya. Anapa, Tad? Mon bânnè mahram jhâ' wan-duwâ'ânan nèng kennengngan seppè. Anapa, Tad? Bâdâ kanca sè nomer tello'. Sèra, Tad? Sètan. Iyâ, embiyan sètan. Ai, ustad, bâi sètan, sètan, ya. Oh, mon ustad èca'-koca'è la biyasa mangkèn, biyasa. Mon lambâ', wo, mon lambâ', ya laèn, ghi. Karena jân dâ' budi, jân dâ' budi ka'dinto, infrastruktur jân bagus, teknologi jân ghântheng, èlmo jân canggih, nilai jân nyorot. Ca'èpon Sayyidina Anas bin Malik, mon bâdâ ngabâs kabâdâ'ân nèka salbut, Sayyidina Anas bin Malik pas adhâbu, "Isbiru, pasabbhâr. Fa innahu la ya'ti 'alaikum zamanun illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum. Sami'tuhu min nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Èko. È bâktona menyikapi tentang kabejjhâdhân Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi di Irak, pas adhâbu, "Pasabbhâr. Ta' osa katèngka jâ'. Jhâman dâ' budi bânnè jân bhâghus, jân jhubâ'." Sampè' bâ'na lagghu' tatemmo bân Pangèran bâ'na neng kèyamat, jân jhubâ'. Arè ko' ta' ngarang, jâ'. Mèreng langsung dâri nabina bâ'na, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo, mon masalah infrastruktur, bangunan, mangkèn, Pak. Ngècor mangkèn la bânnè ngècor nga' lambâ', mon bâdâ molana, aghilling dhibi', dherres, dhiyâ. Trek ta' osa matoronan, lo, jâ'. Adâ' la jân ta' nemmo kalakowan, dhiyâ. Kan mon bilân kan sè matoron beddhi kan orèng. Adâ' dhiyâ tongtang, Pak. Duh, la jân ta' nemmo lako. Serba canggih mangkèn panèka pon. Bu, ghâghâ ampon. Èngghi kan? Mon lambâ' adâ' lampu, mon lambâ'. Bilâ kol 12 la matè. Kèng bânnya' rèng wali. Satèya lampu, buh, ra'-tèra' bân merkurina. Masya Allah, wali murid bânnya'. Walina Allah adâ', adâ', malala. Lambâ' ghi' tadâ' lampu Imam Nawawi, Pak. Mènabi padhâm lampu neng ngarang kètab nèka dâri kanto nèka dâri ghârighi'en kalowar tèra', Pak, nèka. Mon mangkèn kan bâdâ baterè rowa nèng anu rowa, nèng HP rowa. Sanèka pon lambâ'. Dâri ponapan mèra rabu, ruhul jihad luar biasa. Ta' patè istirahat. Mangkèn bâdâ, bâdâ. Konon ceritanya Habib Umar, Habib Umar. Ètarèm kèra. Mon sarèn ghun sapanèka jâ pon, saarè samalem jâ pon Habib Abdul Qadir bin Said Ba'bud. Jâ' sekut kèlemmè coppo'. Sanèka jâ, mon sarèn. Marè la. Padâ bân sampèyan, mon sarèn. Nyellem, Pak. Otabâ lagghu' sebbhu, jâ. Allah, Pak, bisa tèngghi. Nyellem. Mon ghulâ, padâ kèya, nèntas motor. Terdeb, Pak. Èjâgâi bân sopir, "Dâpa', èko." La posang, ngaghi buru. Posang ghulâ. Posang. "Dâpa', èko." Mella, pas bâdâ Ki Lutfi. Bâh. Dhâddhi ko' konjhângan dhân. Engko' jâ' kèng nyetta' ka mola. Kèng lè yonjhâng bi' kèng ya mayu jân ghulâ. Awan, dhâddhi mella ghulâ. Oh, ma' bâdâ Ki Lutfi jân ghulâ. Dhâddhi terro maso' ghulâ. È dinna' onjhângan. Èngghi, pojok ngèdheng. Apa kamma? Rumah kedua mobil ka sabâ. Rèng-sabârâng essèna è dâlem, mangkana jâ' so'-maso' bân-sorombân. Tako' mè' tatemmo bân jimat. Nya' jimat, sang-nyangsang è dâlem. Kaos dâlem, apa sang-nyangsang. Mangkana hanya istri saya yang boleh masuk. Mon sopir, biasa kan, mangkana jahat-jahat ka sopir karena rahasiana kèyaèna bâdâ è sopir. Dhâddhi, tako' ghulâ ka sopir, nyala pola. Èpambu makè andi' sala, wah, musibah. Jâ' sè tao rahasiana rowa, pola, pola. Aduh. Mangkana mon ngantang pegghel bâri' pèssè bân bânnya' kok. Tako' bocor rahasia. Sampèyan palèng curiga, berarti Kè Musleh andi' binè duwâ'. Billahi enjâ'. Curiga, sampèyan laèn mon mèkkèr sampèyan, mon ngaca. Makè iyâ, dhu, napa malè? Paè kok jâni, palèng andi' polè Ka' Musleh. Adâ' polè. Anu, setia, Kang. Setia, setia, setia. Setia. Pon, lanjut. Èdingngaghi, Lè'. Embiyan sè mondhuk bâdâ è ka'dinto, dina jâ' nya'-bânnya' istirahat. Embiyan makè la ta' nyaman bâdâ è ka'dinto, jâ-kajâ. Paham? Mon ta' bisa embiyan dina, maksa. "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Tegghu'i jârèya, dalil dâri engko' jârèya. Maca kètab andalani moso nèko, jhâ' tang dhâri dhâri apa, yâ? Ma' kodhu tang otek dhâri apa ta' bisa. Maksa, ghulâ lambâ' pidato ta' tao, ngètèk ongghâ partama. Jhukemmè, jhurâng sabhârâng, tè to pakalona. "Man kana awwaluhu maksa, fa kana akhiruhu bisa." Iyâ, iyâ, la. Tegghu'i, tegghu'i. Jâgâ jâ, jâgâ jâ. Èdingngaghi. Ghu'-lagghu' san la towa nga' panèka, terro mondhughâ polè, Lè'. Dâi? Nyaman bâdâ sè ngèrèm. Tèdung la sakenceng. Ngajhi, buh, ghâghâ. Mon san la seppo nga' nèka. Huh, mondhuk ra, sapa sè narèma? Haram makè Kè Lutfi ta' kèra narèma jâ. Sapa ngajhâr mon kè, wah, po-seppo nga' nèka morèdda? Sèngko' ta' ngètèkè mangkè ustadda. Ustadda andi' roko' bâk mapan, tè pamèlo bân biyân. Absen, sèngko' ta' salbut, wah, salbut. Pan Durrahman, ta' maso'. Dâmma, ngarè'. Mon nèka nyaman nèka, alhamdulillah. Duh, tang-ghânteng, na. Dhâddhiyâ kèyaè jârèya kabbhi ghulâ. Dhâddhiyâ manossa sè anfa'uhum linnas, Bu', lagghu'. Èngghi nè'-binè'an sè nèka dhâddhi Bu' Nyai. Mon binè' la Bu' Nyai, bâkkun. Duh, alhamdulillah. Dâmma Bu' Nyai jâ. Sè nomer duwâ', wa ahabba suqutal manzilah. Orèng sè paraddhu ka Allah ka'dinto ca'èpon senneng ta' nyol-manganyol. Low profile, andhâp asor, akhlakka bhâghus, ta' sombong. Mangkana mon neng pondhuk èajhâri kasederhanaan, sehingga orèngnga ta' sombong. Orèng nèka sè sombong, nèka nè, pèrengngaghi, tong, soghi mendadak, ngastètè. Biyasana mon soghi-soghi mendadak ngastètè, ampo bhântana du'-leddu' kapo. Wuh, bul-ngebbul ta' temmo karona. Makè andi' emmas ro dâ' iyâ. Makè ta' ghâtel lo aghâru dâ' iyâ. Allah, san la èpanyerra ottang, wah, adâ' sè dâ' iyâ. Èngghi. Pon. Mon sè kè'-lakè'en, tadâ' laèn sè èkabhânta pèssè. Pas ngoca', "Tang motor bâri' paju." "Paju bârâmpa, Ji?" "Ah, jhâ' neng 500 juta, ibu." Aro sè ngèdingngaghi sek-sek, ro. Embu la, la, la. Jhâ' ta'-bhântaan bâ' ka' ghânèka, ampon. Dhunnya nèka tètèpan, betul? Anèka padâ bân nèka nè. Aèng sè hona-holin. Huh, aèng Mertajasa kènto, Kèyaè. Alhamdulillah. Jhâ' kala jhâ' tang dina. Oh, di Bhângkalan, yâ. Ma' jhâu ngolak, yâ. Aèng ka'dinto para rabu dhunnya. Dhunnya padâ bân aèng. La yastaqirru fi maudhi'in, ta' toman neng-enneng è sèttong kennengngan. Betul? Nèka asalla dâri sombher. Mangkèn la ngallè ka butol. Nèka ngallè ka gelas. Marèn ngallè ka colon ghulân. Hah? Lèng larangan panèka para rabu. Bâdâ sè ngoca' sennengnga, "Lambâ' ro orèng ta' andi' ro, satèya jhurâghân la." Nah. Aro lambâ' jhurâghân ro, satèya tompes la. Mangkana mon marapan dhâddhi pejabat, ngastètè, ngastètè. Sèra polè nèka, sè ampo-sombong mendadak. Ma'-masemma' ghâllu ka pejabat, bahaya nè. Anapa? Ampo apejabatan bi' pejabat. Pas cam-ngancam, ro, jhâ' nya'-bânnya' bhânta, mon terro ètè' mutasi, yâ. Acora' bupatiyan bân bupatina, ro. Padahal bânnè bupati ghânèka. Èngghi, bâdâ dâ' iyâna, rowa. Bâdâ sè dhâddhi pejabat. Lah, nèka sombong, asal ta' dhâddhi pejabat biyasa. Pas jaim, jaga image. Dhâddhi ta' ongghâ ka mobil, mon ta' èbukka'aghin. Dhâddhi bâdâ sè notobaghin. Lha iyâ, duh. Jhâ' sakèng entar ka jeddhing ro, awisi ro, bâdâ sè ngela'aghin pola. Duh, kèng sapa? Duh, san la ambu dhâddhi pejabat, pas rèpot usaha mokka' èntep dhibi'. Ghânèka power syndrome nyaman. Panèka, mangkana, ngastètè, mangkana torè, jhâ' bong-sombong. Bu, Ibu, sampèyan makè soghi, akanca makè bân rèng mèskèn. Jhâ' rèng kadhâng mon ta' padâ soghina, ta' kanca'a. Wanita sosialita. Sih, kalambhina branded. Branded, branded. Pas terros, attas ro branded, padahal dâ' essèna. Dhâddhi, ta' kanca'a mon ta' padâ soghina. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Aduh, ya Allah. Aduh, cora' cè' cermet ya, kana. Èngghi branded, branded. Ella jhâ' sè nèka, tako' ghu'-lagghu' pas mèskèn. Pas nga'-lènga'an. Bhender. Sè mèskèn dinna', empèyan, ta' osa nyam-ngaranyam. Ta' osa nyam-ngaranyam. Pasabbhâr. Orèng sabbhâr panèka, alhamdulillah, malarat sè ghâringnga. Apa sè ghâringnga? Jhâ' dâ' apana. Mosèm sapè èlang, kok. Adâ' ta' kapèkkèran, jhâ'. Apa jhâ' tadâ' makè ghun kandhâng kadhâ' ta' andi'. Tèdung biyasana mon rèng ghi-soghi maca bismillahirrahmanirrahim 21 kalè, kok. Malè salamet dâri malèng. Jârèya adâ' anganga, wah. Allah. Orèng ngakan, aduh, jhâ' ghun ngan maronggi. Ajhurukong rèya, wah. Paning dâi. Makè roko' dâi. Roko' napa ghâni, Nom? Roko' barokah, rè, Cong, èko. Mè' temmo, Nom? Matè malolo, rè, èko. Kolèng jhâghung. Kalobor, ro. Roko' barokah, can. Polana matè malolo. Abit, rè, Cong. Mon bâ'na jârèya kan kènè', apa jârèya, ko? Nya.